aiglé, sous le lourd fleuve d'or qui va le caressant, avec ses sombres yeux et sa bouche de rose, le visage d'aiglé, fait par l'apothéose, apparaît, comme au ciel un astre éblouissant. Dans sa prunelle en feu rit le désir naissant, et du col au talon qui sur le sol se pose, sur le torse où le lys est mis en neige éclose, la ligne glorieuse et tranquille descend. Tout est troublé encore par le songe nocturne, aigle élève ses bras comme des anses d'urne, et prend ses grands cheveux, mêlés par le sommeil. Un frissonnant rayon de lumière glisse entre ses jeunes seins, baisant leurs bourreaux et vermeils, et met dans la clarté la blancheur de son ventre.